بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. القول مني في جميع الأشياء قول آل محمد عليهم السلام فيما أصروا وما أعلنوا وفيما بلغني عنهم وما لم يبلغني. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على خير الخلق أجمعين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه الأخيار غر الميامين. أما بعد. كويزي وجمالي فوكمر، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. همادي كواعدة سيوجبانو رجاريلزانا zilaikao ngasinizo hama ushashi wa fikra hau wingi wa fikra wa inama si ujitahidi ikezi la fikra ikao ngariza mbao hau ya la makali ikao ngari mbao yatipoteze wingi wa wanadamu hau ushashi wa wanadamu. Yaweka mwanda muhesa waswili harmakia siyeheli iyo yabor sarele wa ukana yabo mrungu echeleyo izo ya joka hanzishiwa nsijetsa ndarogo vanu ziripoteza hasonzi. Shake tuka yabonga miliki ila fikra ikaonge jushinda yuoko wa komori hukamili. Shekati jasi parisa zila fikra zilanga mmono zila nionao ngizo sawabu lazima ntekeleze hosoni maze wajhenye tukufu za hanyu mwishilie hemashishio majamalifu ya hanyu ili rishinde ritolane harima baadhi za mashaka, ritolane harima baadhi za dhana. Ekatsende mwendo tikosea ni parise mwana ama ya meuka mwana musawi hukosea. Nikubali ukati kosea hauka mimi timtume. Wajamalifu wa Komoro, baada tisati tekeleza makali hamandayo yaukana mimi tinde mwenza akli hau mwenza fikira njema shati nikwe fursa wana fikiri na wana nrongo ikaonga zirema nao nitekeleze fikra ya hangu ikanga bojokana fikra zaidi ya towe. Hal iyo nrongo ikaonge fanyishi hao bahi la ngefanyishi hao haukami mkomori na miwatani ya mkomori na ngestahiqiyo litsange embabintiti ekati wono nanga mjoshinda nsange nekanja tsanga ngamina mabara haukana rambilwa harmwe Qur'ani lardingo usome wa resisi mhana sikardungo zilio harmwiyo ukana mkado wanadamu wakairi watolo harmaze umma zonsi pia, yani mkaya do umma wakairi watolo harmo wanadamu asibabu hindrini ni uamrisha na zenjema mharaza na zendi. Harudi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambia harmwe Qur'ani yo ikawo sihi soma no sisi mhana sikar amini ani sikar dungu zila ikawo dozilio harmwiyo haba ukana ibanu Israila wala'aniwa harima ye ulime wa Daud haukana kwa jaka uharazana zilaika odo zirisao wakauzifanya. Yaweka arisaruso mweze aya hizo ikao Mwenyezi Mungu welaika wasihu msujudia kado tsanu harima usiku haswala tsanu za usiku ikao sikari mstehi itsodo muswala nibahi izadunga yabo izo mbaha uyareleze liyo lazima ridunge mbavi risane ridunge zilaika odo ya hamba. Wajamalifu wa Komoro, ensiya hatu ngio harma mswida shaya wekati jam tekelezo banu amjona wandu wani hensi harma bavu fulani hau wani hensi harma bavu fulani rambi lo reshele zizane izo yambamu olaika osido some waze ayazahe no rudi no sisimuhana sikarizidungu
aramba ukana mwechelezane, ukana huechelezana zo ufayo wa amini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hariumbu hasonti pi ya garjuwao. Mwenyezi Mungu de umiliki haina ufaume uniki wa mtu. Mwenyezi Mungu waye ya amrisha watike uyi na yeye nde yabe houyi shahaulauza wanadamu hawani kanzia mbili, imma udunge nzima wokohe, udunge nzima upotee. Mwenyezi Mungu waye yani kawandu zenye faume, yani kawandu zenye tajiri. Uwo waye kajatso tsunguwa o Waislamu ya wanika utajiri wa oche ekamduge tajiri kajatso tsunguwa makafiri ya wahansi maskini wa oche. Baina ya kafiri na Islamu ngabwe makafiri na maskini, ngabwe makafiri na tajiri na Islamu na tajiri na Islamu na maskini. Awatsila wanambeukana iso pia Mwenyezi Mungu de umiliki. Shahari ungu rirumieze akli za hatu harimwa maisha ya dunia yao. Ukari nika akli si akli za ukansi ndwamba wa Mwenyezi Mungu nsisi ze garibanu na balau nika akli wirumie ile maisha yende. Yabo baada hesau nika akli utimtegemeye ya hurunge sindanu ya utajiro akilini hau ya uraisi ho akilini. Antum a'lam bi umuri dunyakum, maisha dunia hanyu nyinde mnyende samu ya juao. Kaweka maisha ya dunia sinde yaende sauri ya juao. Imango yaende sondro haungo yaende sonayi, we yaende sanayi yabongo juwezi hulindao, we yaende sandro ngo juwezi hulindao. Mwenyezi Mungu waye deani kafirao na ufaume. Mwenyezi Mungu deani ka Karuna wa Hamana utajiri. Mwenyezi Mungu waye deani ka Trump, yani ka na Bush, yani ka makafiri wao zenye faume ikawo nyimambao wa faume wa Islamu ngamu wakazawe magunguno bonsi. Mwenyezi Mungu waye dea hanti raisi jirani wa hatu uparwa John Pombe Magufuli ikao yeye Islamu shaye kretien. Mwenyezi Mungu waye deani ka president Bushini o president na yeti Islamu. Ya waongozi wansi wa siasa zinu Mwenyezi Mungu de ufanyo. Naam, yende ufanyo. Shaiti nde uswaliti zembi hizo ne zenjema hahuhansi ujivehe harmizo. Imango jivehe harmanjema hau harmambi. Yabo rendo anzara angalie. Harmaze nsiza endelea. Zirumao ni makafiri. Hau ni wandu watoa Islamu. Iho Faransa, iho Marekani, iho Angleterre, iho Afrique du Sud, iho Tanzania, iho Kenya, iho Rwanda. Kabati Islamu ya shabo mbo warende njema, warendo njema mahama ngabombika ongizo. Awatika hanzani behe barua osonima eyezia azali nuwandu wasaidi yawo ouyiwa azali nane muyi wa azali wae ambewe barua ukana raisi uhimili yawo uyi na ufujari na udhalilisha imalaho ya wandu neze ahli za wandu. Silawani hunike barua ni hueleze ukana Mwenyezi Mungu hamba inna Allaha ngalia ye inna hakika Mwenyezi Mungu ola umjuao utudunga hizo ya hamba ola Mwenyezi Mungu yamba utuze mvinyo wihuzao ola Mwenyezi Mungu yaziyali watu oandwaho wajaya harumali watu ola Mwenyezi Mungu yazia wizi oandwaho
nawe mdhulumu wensi ya hatu la Mwenyezi Mungu yazia dhulma na nyimlo harmwiyo hamba ukana inna Allaha hakika Mwenyezi Mungu yumli lidhalim yauheza dhalimu haju kajamba yumli lilmu'min au littaqi inna Allaha hakika Mwenyezi Mungu yumli lidhalim yaumheza haju ya Mwenyezi Mungu huheza dhalimu haju yaumhezaje yehumbulia haina neema haina nrogozo nsipia haina namna yonsi pia za maendeleo yakihahewaye voyatadia sharia shahe ya Mumba abo mimi amambo za Mungu na wewe azaliwe ntini ma mtume ani wentini weti bana mtume weti bana sahaba weti shawe mndu wantini mwandamu hamandami ngamwambweza Mungu wede yaniumba mimi nawe yaumbe madhalimu waloba vuni mwaho ukana Mwenyezi Mungu hamba bimana ikazi jaza Mungu la ta'ata li makhluq fi ma'siyati al-khaliq ntina ujwa utai nistehi yaumbwa hawasu yaumba Mwenyezi Mungu hamba inna Allaha hakika Mwenyezi Mungu asisindia hakika Mwenyezi Mungu yumli lidhalim yuheze dhalimu haju kajamba demramu de dhalimu haju hatta idha akhadhahu ato wakati ya mrengao yekaji aya hiyo yomfuri sha ijoshinda ijaze bahari he faida hayo ne maana hayo ikahwirenge bidiqa hahuifikiria yaukana ngawe mrumdu hazi ngawe na wana baishenga mwishi ujinga wa mishi hao mwezi harima wanadamu watoufikiri harima wanadamu jua wakanangu watojo wamanipule dakika nzima wamanipule hahansi eka kujanishilia ngamuhuniko miadi bora isi wavoti wa 2016 wa hiba 2019 ngojo angamiziwa heze mvuza Mungu hauwirilia hamwanzani wa amuniko miadi amdejesu ngojo angamiziwa no wanzani waho wao walowe nao hauwirilia zemvuza Mungu si dua yauka Mwenyezi Mungu ngusikinio wa Komori haukanangwa dhulumi hao nsi iho haukawa Komori watsanganyiha waishiliana wasiparostehi Mungu yabo wanduika uwe mbadi wake na uparo jibula baishengwa swaliyo ze swala ziwe mfukare haina usiku baishenga bondevu zinji zijaoze mwombea ni dua kiarabu dua ya Mkomori yonge joka hule ya ujibula haukanoa Komori ujirenda ukangwa hadayao Mungu nangwa jihada yao shanga mhuva uso wewe wambaraisi ujuao ze dhulma wazifanya wambaraisi ngawe raisi wa umma ya maelfu ya wanadamu yabidi ike yeze dhimma za haozo ntipi yangizo ingo juha shakutujali upezo macho ngambali yao zina la Mungu na nkandu ya heze juma mwevumbwa Mwenyezi Mungu na huna grupu ya hawa hiyo nuwa uhimilia mwevira mwedhulumu wala wanadamu nsuhamba ngodhulumu wanadamu walona usilamu hata utihao la wanadamu ukana Mwenyezi Mungu amba ukana haina zimjiriaoni dizo matsimba he mihono ya hanyo haina namna urirendo nayi simara ya Wakomori dizo mihono ya hatu ya timba lewa huzidisha ze dhulma
boraisi wakaya mwana mkomo siasa yo siasa ntsina uhuzia boraisi haukansina zenchida za uhuzia ntsina ujabanuna mbenga mjo usisa bonsi haukansina zenvuza uhusisa bonsi ntsina ujana mbeukana mina kudra ya wamba ili raisi ya shanje la wama alaina illa albalagh ya Qur'ani ngiyo na keja force wandu watsoyelewa hau watsoisoma na ngiyo na ibehwani Mungu ikaode yariumba awon sina uhu force ya ukabano muhambio ili ni husise hau ni pweshewa wama alaina illa albalagh ngarveho message ikawe kawishia alhamdulillah eka kujeshia yabomo waho ulawe imani ezul mahindri eupe uhindri enrabo hindri zendongo izozo ndaruna zivumbua eka kaziti harimwe dunia basi Mwenyezi Mungu kajajo jane mazina ya hazo nrabo dhulma upeo alafu baada tsivumbua zendongo izozo ndara raisi kutsujali ese dhamana ulonizo urenge mahamitsano hunome mawaziri hunome makonseye hunome mawakili yani wanu waparoma depute zendogo pia hunome shake jajo kambi sajoka huibia wala wakaujawa uhensi zevotia mimi nsuhamba zihibwa ila mipango iheli maishiliana mbadili nrongo 2019 hata 2024 ano inge ngorendo wa komorisema ijo hambwa ija esaya jokaya wewe wamba raisi hunome waziri wa heledima ngurendo wa komorisema heledima wanuko atina nzaya zijohamba wewe raisi wanome waziri wa ulozi sajuko ulozi ngu wanamba ndrongo wandungu walao mbairewo ijodo hamba waziri waho msomo waho unono engarjoka hamba ndaziri hensindazi wahe mahkama sajoka haina dhamana ya bongerende hao izastahiki rijodo hamba shabalo mru umbwa wandu wotitso njambebo ni pia ngabo wambebo ni ngabo wamroni yawe heli mwangamizawo ye dola na nyimwe jiona ukavanga mrengezao iyo nde heli walo wandu watso harimwa ze fikra za hanyu waonao kavanga mmenyao yabo baina ya heze ndongo izozo mbili Mnyezi mgude ya janesu na ya muhono mme na muhono mshe na zindu zili kena ukiribwa kaye njema nambi ujewambe ukabanwa bahangaritsa hori zimele zina la hindushe parwa ouyi uraisi ouyi uonge taho existe ya ukawetsi daika badika uhimi ujideklare daika yaweka ngorengo yenti ya hatu wimilikishe wambe ngofanyo izo anzao bango hisi hama ya hao izo zinraji sheka yenti ngiyo na maraia ikao hasiba bude maraia waondawe ulo yabo uliwa hawe emawaziri waliwa hao ye lahandu zaho lilao hasiba bude maraia wao ekango aminizo ukana emaliurumi yao kutwanza ajea huangamizo hamu ikeri bao hamungu bo ulomndu mbaye abonge sahunya mizo fikiri ukana lazima borilo wandu jana ringa ansiri rumao yabonga bozenje manezembi awo lazima bwake mndu yalo harimwa yenti yatekeleze zilambika odo zifani hao
yaweka mndu atekeleza zila mbizifanyi hao yawa mndu hesanja armaila aya yamba ukana mkado wanadamu wema mkado umma wema wakairi mwatolo harmu wanadamu haukanyi uharaza na zembi amricha na zenjema yawa wakati yo utawa ilaana yafanyiliwe banu Israila hazibabu kwa jaka uhamrishana kwa jaka uharazana zila zirisawi ikawa wakazifanya rishanga ya halisi ukana raisi wa dola wandu kwamba wangabo diktature na ngio haukangiyo namna inchi ngabo ila ikawo nkadamiza zi akli zaho wakomori kabati ujojo urongowa dalili ndiyo ola mdingo humruma mahamiraru afanya kudeta amfikiri kado mbili mahamiraru ya mndu mzima ya baki nsujini ya husisano uheza hatano wanroha ya rumani mfwaha yana kikia duamba leboti hata mahamiraru ya kamili kamjaparo mzingara yo mahamiraru ekadonga evideonga izo zinji nitso doji fitini wanyi nitso dojonesa mipango ya kifujari ya hanyo mrumo wandu wao haina mru wanzo ya mbeza kweli yadeziwa yakaziwa uliwatu yakaziwa jau yaheziwa yasisiwa ekake jakiri na mdembaba hena mzazahe rion leo mkaujifiti watsojuha mndu yasoma mwenza adabu yalelwa mwenza hishma mrikao yeti mtsofu adabu mwenza fami ya kishewo ukaizo Mwenyezi Mungu de yaziomba inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum hakika ni Mungu hawaume na washe rimjailia ni shaab na makabila ilimjulane shahari mwezo zonsi pia eyatuku hao haniju deo mro ye Mungu na mimi ngamto ushahidi ukana Ahmed Hashim Saidi Hassan yura Mungu ye mru wa dini ye mru wa adabu yabona mrambiye wazali emipira waifanyara were opposition ya ndrabo nezentsabu ho mtsabu sawa na wakomori wake mruma hamira ruju ya uhudeya ukeku mzingarana ngurumio pisi witarumuo ngurumio telefoni ze imeizi julihanao ngurumio wifi o wandu wao nyido viramwe fanya wana senario leo na mfanye mandamano ili wasihe wana wasiasa wazingarera wafunge mrate leo procureur ya juhe ya bezendrabo ukana nyinyi rimjuani ukamnika wandu aina mduzi 20 na tijino gava yawa nyinyi na mleri hadi minde na zamba hamabalaye dunia ngiyo mhono ni hahe baada yabo mdofanyisa wandu senario na ndrabo na mafiti ndu yafanya mahamira ruju ya uremazali 2019 2020 hata leo 2021 aurambe mahamidi juu ya uremazali tajaparo parihana watsojuha mndu yarongwa kiadabu juzi na mastehi azalenda mrenga mfungu evanu bwazali ngotsa hwensiye nenda evanu hakika na mnisa mihekali ima bani na zuki wangu nyiwa baba hangu nyiwa jomba hangu evanu hakikanga nywe mezitwa eheli mwarengensi inu mwaifanya hama yanumanya huli inu ya hanyu ngamfanyo hizo mwanzao na mhambe hizo mwanzao banga nyina bunduki ele dala ulova nuindri ele dala ulova nuindri ni wakomori haukale dala ongilo jangu shabado wandu wanu wajire nda wakangu aremo azali wanu wandu wahahe
ikawe malaho yao do faidio ze faida zazali ne raya mkomori ne mali ya mwananti kwa na uparwenda harmali dalawi la kweli au kaya bo wahantiwa wadu atake haina ujore mazadi wadu mkazandrabo abatsila wana beukana harumase masaili zinu wazali ngojire ndonaji Mwenyezi Mungu azamba man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha, yafanya njema izo za nafsa moya henga aminukana kabati mndu joshinda utoe yabo itsotsi ndoza nwa na ngwaju usifanye na hiyo ndo wakati mtu ugitwa ujoheshelema kalima yamba weya so jipania ulide usikwitsoka yonti wake manza no mzima yabo ya uhobo weya shawazadi zibatani mzifanyao ngizo za kifujari anikeri Firauna dhil autadi hanani ufujari ya hambaze nrabo ne procureur utingo juha yamba nrabo bano manangabo mahakimu iho wala ngo atingo udhulumi wawe dezwa bure shamru ama procureur ndu ama de ma gendarme walo yabo ne ma polisi walo yabo wabidi wa hifadhumana mkomori wake baina ya raia na opoza raia na neyezi wa hukumu heli yastahiqi wangalio mahala walo kweli wanrupia wa baba yangu au harman rabo na mafiti mjuhe mpange opposition ya kijinga mdo ababa numtume kajasoma woibo ya tusoma yabongi joke heli hiyo yamwambia nindo womwendo hata mdo kadhibisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amba ukana huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum wo dolaika wo Mwenyezi Mungu ikao habeha harimwe ahli Makkah yani al ummiyina wa ahli Makkah rasulan minhum rume ala wananao yatlu alayhim ayatihi yajea wasomeye ze aya zahahe yabongo joka usomaje na katsuja usoma wayuzakkihim wayuallimuhum alkitaba walhikma ili tena yawasomese kwanziha na hikma yaweka mjama ukabu ujoka mtume mjinga izo ndrabo azali aricharma msakado haurenga wajinga ya wahensi bavuni wabaza zenzia wadobaza zila wanruambao bao wanruambango na akili wadungo ujinga ula wadohenda harumwa mahamiraru wakamru yabo yendesa wanru orje na wambia wanru ndrabo na mafitsi mahamiraru ya kamili watsojo ja usiku mzima mndu ya soma mwenza akli mwenza adabu na heshima yambie raisi uka zinunja jibwanizo bahera isi yanze ukara wanubo Mwenyezi Mungu wanufanya naibo wajane ne kalima yambi amwizimo harimwe dunia yabwaza lingo fanyo nai haukana haina wakati walonjema lazima wakaendi yabose mbizila ngabo yabidia ziziye wanukujamwa we mtume ngawe na zembi shazembi uloni izo zidepase hana zila njema ya juamba ngozi fanyo ekango zifanyo na bano wandu wawati dona ukakabati mandamano ya ukabano wandu kwa wanza wandu walemewa wakomori walemewa zeroho kabati mndu wanzo wala kabati mndu wanzo waziri wala kabati mndu wanzo directeur wakomori walemewa na zetwabi ya mloni izo rawanu waparoma opoza wandrabo wajawahima wanani wafanya zedatani wahuwasilisha yao sha elawama nsinawiriha azali waiche haukane ni wakomori rimwambiani wakati raelewe mipango yinu mkubali majohe wajewa do mwambianukana na rende harmaze voti vala jao mwende mjangamiza haina nzia zihundra weko morile wizo timwambiani ntina uziwa mwambianuka timwambiani timwambiukanga wajuka msakado na problemu na mafiti haina zihundra wandulewo dabo mwakubali mwahadalwa ne mapolitisien madinozoru wao mabana tosha mabana Hasani Hamadi mabana Limhaji mabana SMS nje mwende harma vote mabana Papa Muhammad Sule wandu wao pia badi SMS wautika uhadisi ndani nao wonzi pia mjukaona nrabo na wandu wakweli walowona nyi wakubali ya ozenrabo hata leo wao wanadamu ikaozi akili za hao kerian kilian kuhu hanao ajib namnaje
mwanama tsuo uko ka Belgique uko para Dr. Sedi Hamadi yajoka ujayala umu azali ukaazaliwa peu nekuze wa hae Hashimu de udingo ubaliyo mkoba wendo hazali yerudie baliyo andu wendo hazali protokoli azali endaye wambiale buja namnaje papa Muhammadi Sule wa hejua ujoka ujaurambia ukazaliwa ya adui mru wa mafiti na we mwana mshwaho mbaba mzima mzaze mzima de alolwa ne director wahe protokoli ya azali Sedi Salim Hamisi gojoka urambia Henry bupapa gojoka urambia nrogo Henry yonsi pia timjuanu kanyitsi wanadamu ni wanadamu wenza ndrabo namnaje mwaja mwajuha mwaheza zalivala Sedi Salim ngena ze faido hanyu zabari Henry eka kweli azaliwe ya adui mso unjie mahanduza nyuma wambia no stop namnaje bomuni bujalimu mbabaho azalie balagari habironzi aniyewo na mbabaho yeuhima owajombaho ne makuze wahodo wajere we ministère de l'intérieur ujoka ujaude azali namnaje era nyi wanadamu indri mdode azali na utajiri ulomo hanyu baishe kamtwishindiana no mo hanyu mwanama munibu jani mwikao amini ukajojuzungawe na umanyo hanyu shaumani uo wakina fiki hauko umani uongo subuti wambaze mbizaza ali shakutu subuti wambaze mbizaho uo hanyu namna jebo papa Muhammadi Sule ujoja ulaumo wandu wao pia na yabo wewe secrétaire generali wa hejua wewe wawe bo papa shimeji waho Sedi Salim udingo ubalo wandu wendo hazali yendaye wambiale bucha uode alole mwana mshwaho wambaba mzazi mzima ngojoka ujaurambie Henry ni bo papa ya Mahamudu Metra Mahamudu walolo handuza Sedi Salim tsena bano wanadamu bwa Komori abo yotishiye ngo shahangu na papa msojo kawa mwandu wenza ndrabo inu system ikaongiyo na ndrabo kabatsi ndrazi ya woi wala wola wanuenda zia haudotoka wabadilishiwa yabo nsovumbu wa wandu jao papa mwanama zuki wangu mwanzanu wangu ikawa siwichiliana shekazi jahe zindrabo zinu wadowo nesema tsomaleje vosoni mwa wananyao na hunungu abia wandu ndrabo yoke na ukiri lazima haina mndu ngamumambioni haina mndu lo harumwe na ino uonge na mndu mo hao ikaonge harimo msajaja nge haruma zibatani nguloe mali ya hatu ngwaondaona zali abori singamanyiha yawe fasira yabo zinumbwa na zandrabo efasira yabo wandu wajirenda ma revolutionnaire harumwaye ntiwe rengwa wefungwa hezendrabo wefungulwa hezendrabo wehezo hula ekamndo atokange mjinga ambilwa ukaima nshaongo jwa parisanso rufunge ni ulibe ni ufungwe ni ulibe yo kabati mjinga tujo kubali shagara mbila nao ndrabo wandu wangabinjo wawaza eza barindi mwanzoni kena matswanzi nsambeza kweli bahari papa mwanzani wangu bahari mshangama mwanzani wangu bahari tosha mwanzani wangu bahari ali mhaji mwanzani wangu haswandu wo wanadamu waona ukamdunga mwe kweli shawende wafanye marambo ya ndrabo kwa tujo ukana ngabo mala njo wa Parisa waswaliti wandu wandeye ilize kweli sijulihane alimhaji wa wandu pia raka uhadisi masana masaya shabaha mruhamali mhaji yajo ambangu niko ziwi jana nona mbe alo njajo kubali wakati juo wandu wao ya bubwa Komori wandu wanu ibidiri wabedingo ritahena mna ya nyumeni ya utahema banaza liwa jivure ributuli zembwana za ndrabozinu randi zembwana za kweli zembwana za kweli hizo ikawo ngejo ulazimu ikaye eka mimi nga mshindo tsangaliezo alimulo handu zangu shansi twendo hazali direct ukanga monawe zijirio ola mndu ya juha ya rongwa ki adabuna mastehile waro harengwa dakika mengo miraru hau 1 heure de temps ola ya juha yafanya mamiraru ya ude azali na ufanya kudeta za Facebook bwana uonge ne amani ya hahe akaurengwa juzi ili wafanyie scenario warengwa wandu o wandu wao waelewa eje watata ya kwa agenda wajizingamanya kwa sujue heli wajoka umfungua watawena mna ya humlavi ili wamfungue yarudia ndise mpira mraji sha adhabu ya ho wandu waelewa ho wandu wajingawa
oba komori simwambia ninga nina listi ya kamili haina mndu mwishi yawe yerongoa harima zerezo yamba ugure mazali uonge na mndu ohazali ufanywa haziye na azali ulo karibu na zaki yawe mbwana yinu hauzia ze dhulma za ufungo wa ndubure na uwarenga bure na ufanya ze batani zinu na ujiona ukamrunge mhuha na mngungu zimo ukawatikembi zijohamba mafundi wa ndrabo alokomori waleleze ndevu za ndrabo watohamba ndrabo sha wadole vihaha mafitia yaezi fundi mzima bahi uparo Muhammad Islahi na mwishaja na ya reme mahkama na uonge kadhi fundi mzima bahi Dr. Muhammad Islahi uwede fundi na mwishia jana yikao nge kadhi hasta biha hareme zetwabia zilone mahkama yoparo fundi Muhammad Islahi Dr. Muhammad Islahi ikao kajara ukae waziri rangu wahe mahkama uo mndu ikao wafanya hazibazima hawa ndu ikao ujulana shaha zamba yode hevi ya hindu shambwa o ikhlasi ikawa mbazembi ya botu kanga ngofanyo kosa ngojojoka we nazali shawa mbezembi kaonga zijirio we utona we nazali ngojojwa mbazembi eheli zijirio shatinde dhulma inu ya ukana azali ngojopwe wandu wambe ukanyinyi mdaha ngamjo ujo udamba izo mwanzao ngamjo ujo udondea iliri bitso wandu wende harmenzi yembi shawa la ujoka hanzambe ze kweli ngamjo humrenga mumdhulumu na boka jadea kaja dhulumu kaja fanya hata ina ndongo mbia upule fusheo kwa zali ngamwelezonro ola yamba ana rabbukumul a'la Firauna wa yamba hanywa shawewe ngo yamboha ishara raisi yazali ngo amboze ndongo izoha ishara na ndo wakati tena njoka ujanione Saidi Mshangama yabiredo amba ukaranguremo vanu handogoga zenonda hubi na mndu yasoma amandu wao nguhimo hadore me yakoti wa ujinga yo mastajabu mndu amandu wao halelewana wenji walo harmwe yezinu lewo yabo mndu amandu wehe sala so aminifu wa kibinadamu wahahe mndu Saidi Mshangama ancien président de l'Assemblée kweli kujua siasa ishwendini ngujua kweli ishwendini ngujua ule lansi ishwendini shakweli mndu amandu wongu jua dore me ya ujinga makoti yambe bala mjinga olajao bala mjinga olajao yambe bala mndu olangeja na yengu juo ukaba no milioni ndrabo ndu Mshangama tafadhali bamrilemeza ojo nsamihi bo mjomba hangu ojo nsamihi shanga mtukizao na mtukizao ujawane mruhama demna izade wala mna izaze wala parafaiza uwashimeji wahe de mwana wazali fatuhu faiza sule uongu jojahime pa mahakama aduamba le bombornaji na balangu jo tata shumba niena msaidie ya tata shumba niena fahami ya tata yendo hashimeji wahe fatuhu wazali ya lola huria wardi waje wadobira weri fanyisa senario na muhenti barilemewa kena ukiri mna izaze hamana dia Turki juzi yamba ukanana dia Turki hoi hariba no afungwa ya hundrihe habeehwa harima ma observatori Nouvelle-Calédonie na hariba lange prizo ebo bo akomori banga mtsahoma mbilwa ndraboje ebanga mtsahoma mbilwa ndi ilimone ukadeze kweli dia Turki juzi gasina tigimez mingabe ba haka Nouvelle-Calédonie ne mnduo hariba nunge harima surveillance katina droya rohe katina droya ende jao katina droya ende jao bambo akomori kamtsele wandu wa mambioni ndrabo yode shatsonga wanazidzaadze wangu mwelewa na mwelewendro shatsonga namba we heliyo ngamwelewa ukawa wandu walona wana shaba tungasina wana no kwa jara horuma wandu wadorito za adabu na urikaza zifumbo rikansiri watwali yabaha ngasitayari zendrabo zinu na ziziye wakomori ributuli zendrabo za mbwana zendrabo zinu wandu washanje sistemu si Hasani Hamadi titosha tisambi tsazali wanu pia wandu wangamiza yensi yabo kabati ujoka ujambe sambi yambe balaula de Mungu yambe azalike de Mungu yambe tosha yambe Hasani Hamadi yambe zile yambe wanu wanada mmadhalimu onsi pia
yabo karna uparo la wa harmandrabo kamna uparo zili li ufanya senario na utovu adabu wa udozi li wala wanadamu aqili wasoma mpaka richange system mpaka wake wana zijana wa kweli wambao kweli watojo yengale bavulila hauwa yengalinu wandua warendezema na mkera dhini mwambie neza kweli na mkera dhini mtinambieni iremacho bahari fulani bahari mshangama ula mjomba hangu amwelezo nindro mshangama siye president de l'assemblée vamana hoi haiba FM hola dena mjomba hangu anide mhuwa mzaza hangu mbaba mzaze mzima uha maona mbilini na mshangama amwesheleondo yemengoni mo wandu wakaujela handu zangu welihimilia amwesheleondo shansi banu nrongoze mjomba hangu mshangama gami banu nrongoze mwana wa siasa shele mtijwelewa nayi na mimi ngamjoka eheli mshangama ikawa yena ustaarabu na ujuzi na akli na huelewa ubinadamu yeye ngujo aminuka nsurongo wakote ya ujomba ngamrongo kote ya mshangama dhamana wa daula ikao ngena bihambi ikao yensibidi madama wabiri muda warende ntina hii ibidiri yone ukakwelo wandu watubia warirende njema shamshangama leongo remewa zali koti lehoja uremea waziri fulani koti lehoja uremea wajinga koti lehoja urengeze mbuzi wono kazi ndezjo uruma lehoja urenge gongo kansi barazani udambe mafiti na balo wandu wa umajo waeleza mkenzi chumbani mwaeleza nuka ndongozi nsavapa na mtsaumje mdori fanyisa senario mwebabe tsasa wakiliza wa Komori na mkeradhi leo papa Muhammad Sule wajenda warenge shimeji wao umteleze buni bokana peju ukakutsendo hazali wallahi nswanza ubalie riba ujaharmaila nduzangu wajenda wafanye hizo sha upezo amato gokonzi udwambia wandu aba nazalia adui banazali ngufanya nayi banungurumo nayi na bala horuma nayi ngutosaidiwa nishimeji wao ebanu Dr. Sedi Hamadi ulo Belgique ulo yabotsi ngwabezi nungendo nayi na bale mwana shewaho Sedali wode edeka ikao ngujohima batike mrajo ure nazali bunduki edeka ti Sedali Hashimu wode protokoli wa presida wode mananyo emana utauzi ngarela handu zaho haukawa odo msaidiao eshodi do msaidiao le buja do aburi ya wandu edarma le buja vahewo inguziwe bali yanzo iti mreme ikeva langu joka uhala chifu bai mreme ireme azali ega msinga mjomdo hada yamba embaba alidi emwana mshwaho kajalolo no watoto warenga oze marshe zaheye zia azali na azali de mwana mshwaho ekangore mumru rema Salimu mwanashe wangu wakuze wangu Salimu mwanashe wangu Salim Dala ureme na mbaba ahe mhensile boti la udwamba azali haina mtu nangalela handu zahe ya vure ya mrusu tene azali ya mtunerio kamna uzifanya haukanyi na ndrabo haukanyi nga mbalombo na zandrabo ya bonga unatsu wavumbua njavumbua mbeni njavumbua wa tijinda hobi abwe mndu ya rabadi emndu ya rabadi yao yopara muduka rajali nabo wasaya benjaye mudu karajali ngulewo omhono aziwa hahe ni maisha hahe waye katsuhutaji ya sirikali mtini ya mhono hahe benjaye katsuhutaji ya mdu wa sirikali ya mtini ya mhono hahe naam johabe heli shasi sirabaki sonsi pia haina mruge na mro hao ngusaidio azali tijatibu wale tikazale bwirasa juzi tifumbue mwana mshwa hangu tifumbue mjomba hangu ikawa washimeji wa fahardini okay nsijamambe ukanosha yabo ledaho yabo jao eka wandu wanu kweli eka zalingu fanyo krimineli amade heli ajafunge mwana nyasi bure yatorenga 1h de temps ya rongoa yafungwa ngabola yafanya mahamingabi ya rongoa yatuparo fungwa amtsao haina mndu ulona mndu mohao ulo yena azali
mke azali hambali mzingaro wandu wao mwa himi sehemu ndo mizima ngam aminukana ngwaje utrawazali rione kama uzifanya aukawa odwa mruma oni mwambale botsi nofanya le botsi awabengebo mshangama wewe ngo juondo ukaule lantiti ujaudwamba mafiti wanduisha mafiti ukamnduko no haya ruhamanda we tudo hima haba mafiti na wo wandu waongo ko wena ongo hadisiwe na onga wena zinimero za hao ndungo no haya ni wandu mazo maana mdo harima ye daula zetwabia mzifanya mrumo wandu wambaze mafiti karjaka udhanukana mruhama mshangama leongo joka ujayabu udoru mahama mdhalilifu wakati wende shefu wa wandu wao pia beshe kwa tsuni kamshahara sho wana walela wentile o wende wa walela wana waruma wentile o wende wa walela ngamtsaho wambeukana wallahi billahi mitsinde na walela mitsinde na waheza usoni mitsinde na watendeza kuna usubutu zambe mshangama ako kweli hata zaliwa ambaye weku mji na mimi ya mjoka wakati wa haraka komanda hakakutosa ngomjuo bimana ngajibanga mtsingo uzini sawandu mja mfanya parti ya opposition ya ndrabo mdo saidi ya ujinga ilizi la mwanzao zehenda ebanga mrive honda amrive honda si haki bwazali si haki bo mshangama si haki bo papa Muhammad Isule si haki bo fahami si haki bo wana wa siasa mlo harma enti heli mwanga mzao enti njanga mizao eza bidindi wazali amjokana ngamjuru mawandu ndeye bano abaho be kweli amjuru mawandu ndeye sha si machia siri vaccinewa zidwa sikardo kana haja yode shatsonga maona komikado imana ngana arma wana zijomba shama mbioni ndrongo eba nunga mkubaliyo bomarai ya ukomori mbilwa ndrabo hatani mimi tikazale bwila saya njomba hangu no wana shwa hangu walona harmwe yezi yena rione nyinyi haina mndu ya balemna ijibwe kamna uzifanya ngamwambie nuka kamna uzifanya haukanga mtsahoze nyumba za hanywe mabrikea dohezi wa hezemali za daula zila wao beti salama kamna uzifanya ni wanadamu ikao timsomoni ngamjuo ni hanza mduisha ndrabo mwere makoti ni hanza mduisha mafiti mwere makoti shaka mna uparo jibi wane kweli au hiyo de kweli tabishao amjuar masuala ya mwiso baada yao itozi suala ya mwiso de masala ya ikoni simwambiani masala ya zali uswala yuho au yati swala yuho yoti hajango ka mimi sinde umiliki ze swala enrongo yonyango ngabo wana waikoni zinda zila zambwao ngabo wana weda wavunza hoduani weba magari na hunungabo mndu yambaze ndongozi nunga zendona yafungwa hunungabo wenda waiba magari yamfikiri watoto watsanu wa warandaru watoto waongwa huru ikoni no wandu ikawo haringwa harma mbwana ya ndrabo ya utsaha haki haina usikungu wa jusofo to amba hamadagazo rense batani rense mafitsi rense ujinga azali katsu hukum angartsaho mahkama hamadagazo na balesha tsonga wa yajafuma ya ulaya hafa hasibabu wandu wahiba eralubo wa ikoni ngamtsaho mahkama ya gazo je na mzihi wana wa ikoni wenda wavunzela duani na nyonsi pia ngamjuwao kawa wana wa ikoni wa wavunze duani waode maprochi wa kiki ngamjuwao wao do wana nyakiki wanzanu wahe wa ikoni watarumulo wao ne daf mon ministère de l'intérieur nyonsi pia ngamjuwao ebano arambe dunia ikau hagiobwe wazimanezi lo harmwe dunia eka kweli ngamtsaho mahkama kamtso shinde serikali hamakri eka kweli ngamtsaho mahkama ema na waikoni nyinyi mfanyao wana mabunjilio
wadakartira za jehun ema na mtsohenda mwarengo watoto wao zamvu mwambabo serikali rikahujari mnike ni wono mri hukumu riwa shaka mnauzifanya au kana watoto wao waruma ni waziri wazali kama mnauzifanya yabo wakati yo majokanza mjuema waziri wa kodi ngoni iliko ni itilwa mro de kamrengo wandu wao au kawa ngo danger ngo hatwari ngo amenasewe ye amani ya mjua ikoni mwarenge mwanike ye hifadhi reka wanza reka kwa janza mwabali yetibaya ukangarta hukumu watoto walaye ajore makenza ya kweli au 30 ya kweli armwe mahakama ya Londra kai kama wafungu waze kenza hizo au ze 30 mjuware maha ukaba fundu yabonga rujari wowe wafe awe mahakama ngwajuka lazima wahukumu heli ya stahiki wati wato abajojiria wende wowo kwa na ustahamili ngwajuhamba asheba nuriru mwani madhama na fulani na fulani na fulani ndugu yonyangu ano ukansi mdoambia wandu ndrabo kao mahakama mwentile botsi kaza lingu suikona swali onsanfu swala yeti ya hatu sira juma yo ya Mungu mwentile batani dara numsamjamjirende miungu samjirende wana damu ikao ngwatarumu Mungu na mwentile botsi kanga msawa mahakama na mrengo watoto wa ikoni wavunze duani au kanaye master ajabu ngabo majandarmu ngabo mapolisi ngabo security leko bailo lo bulwani wanadamu ngilo na lakile halafu magari lazima yatilwa lakile yapatiziwa mndu ya buwa mlango yarudi yatoe magari yako usoni mwayo yarohe evanu boa ikoni kamuhansi ze batani zinu mwarengo wandu wao mawabeshe serikali mahansi le bots jemdo aba ukanga msaoma kama ya gazona balema wedziwa wa ikoni kamuhansi le bots kazalika na usihahunwa anamregema wedziwa hatu mwabesha azali karika hanzareka kujanza gari huzimbiza o kaja kubali na mwabadi ye mwende mwa wenti wobeti salamu wangoni mbwafunge hamba nezuma zilova shaka mnazifanya ukanga mtaoma kama kindrabo na wandu wanzo wado parwa weni kwa wana riali webira weheza wana mabaya wandrabo na mafiti yeti ndaborilio watoto watanu waka ajali no mji wa hatu na mwarenge bayo danger ikaonga ngiyo batimanasi mentile boti hensi mafiti nezendrabo bayabo karna uparo wasu ili mahali kangar jambisao ndrabo harmaze nafsa mozatu sikanza ndugu yao benufu mbabi shabwe zili wazijuja yabo zidwa bandanja demontre ndrongo okamjuo kawandu wanu pia wandu wandrabo wandu walo harmwe devant wabangwa wanona azali wandu wandrabo wandu watsohima watarumula oni mfwa haya na kikina mwenye baraka wadota wandu harma problem embriato secret SMS hajao no kawandu wa harmajo hardaza maharma ensa huko wandu pia wandrabo bwakomo kaka mtu aminizo nambao yo problem haya sha edalili kabatu joshinda sisi azali wanu haina ujoka hamba sisi azali woma na nyamanza nwahe hau mdulo harima gouvernement ya alizo nimambia awana msojitarisha mdore seve zendrabo no remema kotie zendrabo upuzi mfano juzi ye serikali yazali wakafanya diversion wabeha mjomba hangu nono la famia hangu nono la wambea harima mahala wakaya akubadili tike alafu mengo mwema stanja bwako mori wajuha ani wala wandu wazali wardiwa ni kwaze video zitambaza ili wate polemiki omfungwa wa Ahmed Hashim Said Hassani utijodi sauzi ani ishinde ifanye mizania watikega omfungwa wahe emwana nyasi ewafanya wabeha nono mahala wala henda kaansi yesaha jokari nono joka henda yabadili tike na mapesa ola mruandi so filme nonora hano no ejabeno hesaha juwa kangu joka henda badili alafu henda kaansi jomaudo utso filme ngurengo ikato huja tsole esangu rengo eriad sa ileriad ngurengo basi yari mahakili mrumenza akili ye ufikiri baleka we mru yaka uparisi waye badili
wala normalement ke jaka ubidi aone voyatoa we tike yani kwema pesa ibidi aone shado wakati yesa yarengema pesa ya tropo shoni haukana hesa wono mrurendo mbi yabonge tsaho ike yaone haretari hai ola no ngubadilitike bala hata joka urenge telefoni ya toweko dierubia kaze gaga ya do filme ya popo isawa birizinji shabo wakomori kamjele wa ukaimrenda kaansi habulie kamera yeno no hakawaswili yarudia bose kamera yangalie mbari yarudia ndise utoa zetike ekamjelewa shakweli kweli azali harbi oandroha hewa ere waze video wazitsambaze ili watie polemiki na diversion harimayenti ileka wa yumana wa Saidi Hassan Saidi Hashim rahmatullahi alayhi arengwa oandruwa ti jojo na mbandongo bali kweli mtengele sala le no la mjomba hangwa mumjuo kamna uparishiani kensi banu ndwamba hadisi no mitso daza kwa mjuo amjua mwelewa suka mjomba hangu wa kihule sha mjomba hangu jirani hadisi kanga mikomori za hemu nilio mikado hadisi dabida shekanga sikomori simjua hona na ritsehe alafu mwanda mjuo vanu kamna ule mewa hoja mdwambilo ndrabo na mafiti na upuzi vanyunyinyi mwere makoti bwakomo ekanyonsi pia kamjashinda mwabwe matso ya hani angalia baha ye plaza liyafanya hajabu wa watoto wanu mabana yula anatoto aringwa buwao party zila pia mipango ya kiazali ila mipango ya kiezi valaze plangizo hamuda abaja hapuwa mabana yula muwanu wanu abado ajodo mbapanaza lingo fanyo nai zinu pia pla na richoisha yula mwase giri wana waikoni wanu wabeho prizoka na uparozifanya na ritoisha yulamu yambe ukaza lafanya na iho mudo wa wagazo kana uparozifanya shawanu wanu ikawa hantiwa hanamna ya ushinda wakadamize ze akili zaho wandu wadwamba ndrabo na mafiti na upuzi na opposition za ndrabo na parti za siasa za ndrabo ngejo uhoza mwana hama yulamu raka vandra ka ufikiro imwandamu ikaonge maudu ya hensi shari parisa wanu wana zitoto waloma korompi au masikitifu maho au betani bwako na mdo angaliaze je iso pia ndo gonezelewa ni jwa heli za pangwa awe kaka mtwanza mwelewe hiyo problem hana kanga mwanzo mwelewe alhamdulillah sha wallah wanapati wa ndrabwe mabana yula muauze makri zilo harmaze rezo mjuwe ze ndrabu za hoandwa yo de shatonga waja wafanya zitongoji hariwa ntebo hari bwaze anumishia nikadoka na haja na mafitsi nazido na betani na upuzi mimi shia kamjelewa sisi siwenda hataritsinzwa siwenda hatarulwawa siwenda hataritilwa mabombe siwenda hataridiziwa hatarendo atihindu izo si usomesiwa siweleziwa izo deze ndogo za ndani zikuri kansi wetswani yabo wantu na wadeye shayo tinde joka uziyari hokari karimambiani ze kweli bwakomo azali hamtani harmoni sakado pia karati opoza wonzema azali ndrabo zialimhaji zetosha wao pia ze SMS wao pia ze rija wantu wa ndrabo wafungwa wojiho hiyo pia mipango awata mpaka ndabo sikanzana siye yapo mwelezeni zirongwa hau ziro mbabi sheika lazima nirongwe hau ziro oka haina wakati upasuwa obwe lazima uiremenyendo yaude makali muhimu na Tanzania tekeleze vanu abengeri jomba bwazadi tafadhali hensile boti laho ne mafiti ufungue Ahmed Hashim Saidi Hassan hensi barsar mwelewani le boti lahani ne mafiti hani neze ntrabo za hani nje mpuse wandu wa doridea no rifedhe hino rinda tsihindu alafu mdo jirenda ukabano wala wandu wa mrema wanyiri juu azendo za hani pia mwense boti bwazadi sile boti bwazali wende wafungue mwana wandu hensi yerohombi neni hani sallallahu ala sayyidina Muhammad وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار غر الميامين وبالله التوفيق.